Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali bersama channel ini. Seperti biasa, kita akan melihat perkembangan terbaru sirkuit Mandalika dan kawasan Mandalika lainnya, bagaimana rupa dan jadinya setelah beberapa kali dilanda hujan yang sangat deras sekali di area kawasan Mandalika maupun di sekitar Lombok ini. Jadi terlebih dahulu di sini kita melihat perkembangan dari area kawasan Mandalika sebelah barat, tepatnya di bagian area parkir P5, serta melihat keindahan alam yang dimilikinya, mulai dari perbukitan, pantai-pantai. Saat ini semua kelihatan luar biasa, indah, hijau sekali untuk dipandang dari arah atas dari kamera udara kita pada siang menjelang sore hari ini nih. Ya, jadi kawasan Mandalika sebelah barat ini ya memang masih banyak sekali lahan yang sangat luas serta lahan yang kosong, sehingga pihak pengelola suatu saat nanti siap mengelola dan membangun fasilitas yang ada di sini. Ya, jadi sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman semuanya yang telah bergabung dan mengklik video ini. Semoga kalian semua di sana, mulai dari Sabang sampai Merauke, semoga kalian di sana dalam keadaan sehat walafiat, dipermudah segala urusan, serta dilimpahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Ya, sekarang kita lanjut. Di sini juga kita akan melihat sebuah keindahan alam yang begitu cantik sekali di daerah pantai Seger, dengan perbukitannya yang sangat indah sekali. Cocok sekali ya untuk kita berlibur di sini, serta ditambah lagi dengan laguna yang berada di depan atau ujung dari lintasan ke-16 atau 17 sirkuit Mandalika ini. Ya, dan kita akan memutar di depan dari logo pertama, yaitu Pertamina Mandalika. Setelah kita melihat trek sirkuit Mandalika yang sangat cantik sekali dengan motif yang baru saat ini, dan siap menyambut Motogp pada tahun 2025 nanti. Ya, jadi sirkuit Mandalika atau Pertamina Mandalika International Sirkuit akan berkolaborasi dengan VR46 ya, racing team, menggelar ajang akademi di sirkuit Mandalika Lombok Tengah ini pada 27 sampai dengan 29 Januari mendatang. Dan Pak Priyandi Satria selaku Direktur Utama MGPM mengatakan ajang ini untuk mendukung kemajuan dunia balap di Indonesia tentunya, dan inisiatif yang digagas Pertamina ini bertujuan memotivasi beberapa pembalap nasional agar mampu bersaing di level internasional ya. Dan Pride Motorsport selaku promotor Mandalika ya Racing Series MRS akan bertindak sebagai local technical partner dalam melakukan kegiatan motorsport ini, dan juga melakukan pemilihan pembalap yang akan mengikuti Pertamina VR46 Rider Academy ini di sirkuit Mandalika tentunya. Ya, jadi banyak sekali ya kegiatan-kegiatan yang akan digelar di sirkuit Mandalika atau di Pertamina Mandalika International Circuit ini, mulai dari balap motor, balap mobil, serta kegiatan-kegiatan lainnya. Dan saat ini juga sirkuit Mandalika masih membuka acara-acara track day ya, track wall bagi teman-teman yang ingin berkunjung di sirkuit Mandalika untuk menikmati sensasi indah berkendara maupun melihat keindahan alam. Tracknya sirkuit Mandalika saat ini masih dibuka untuk umum ya, untuk masyarakat umum.
Ya, jadilah keindahan sirkuit Mandalika yang dimilikinya ya. Di sini kita melihat perbukitan Bukit 360 serta rumputnya sudah semuanya menghijau sekali karena hujannya untuk musim hujan saat ini luar biasa. Mulai pagi sampai sore hujan terus turun di area kawasan Mandalika untuk membasahi area-area maupun rumput di sekitar kawasan Mandalika ini. Ya, dan di sini juga kita melihatnya area kawasan Mandalika sebelah tengah ya, atau zona tengah sirkuit Mandalika ini ya, luar biasa, sangat luas sekali. Insya Allah pada tahun 2025 ini dan seterusnya semoga dibangunkan fasilitas-fasilitas yang sangat memadai di sini di zona tengah sirkuit Mandalika ini. Dan kita harapkan juga untuk tribun-tribun yang belum mempunyai atau sama sekali, insya Allah ya, semoga kedepannya dibuatkan oleh pihak pengelola agar semua para penonton nanti aman serta nyaman menduduki area tribun yang berada di sirkuit Mandalika ini.